Республика салалтатын өйөбүлүнэн тыа сиригэр сылтан сыл саҥа тутуулар үлэҕэ киирэллэр. 2007 сылтан 115 нүөмэрдээх федеральнай сокуон иһинэн үлэлиир хаарбах дьиэттэн көһөрүү программа Егор Борисов тус хонтуруолугар сылдьар. Бу чэрчитинэн Таатта улууһун киинигэр Ытык Күөлгэ ситимнээх үлэ барар үгүс дьиэ тутуллар. Бу күһүн 18 квартиралаах саҥа таас дьиэ үлэҕэ киирэрэ былааннанар. Бу саас кулун тутар ыйтан саҕалаан таас дьиэ тутуутун Ытык Күөл олохтооҕо Александр Ханин биригээдэтэ ыытар. Дьиэ көҥдөйө бүтэн, кырыыһата туран, үлэһиттэр билигин ис өттүн оҥорорго түбүгүрэллэр. Тэтимнээх, күүстээх үлэ хаамыытыгар туох да харгыс суох, матырыйаалынан хааччыллыы толору. Онон тутууну ылсыбыт биригээдэ балаҕан ыйыгар түмүктүүр былааннаах. Вот сейчас вот наружную штукатурку ведем и утепление будем делать наружную. Внутри идет, как говорится, шпаклевка, покраска. 2016 сылга диэри Ытык Күөлгэ 28 хаарбах уопсай дьиэ көтүрүллэрэ торумнанар. Онон сылтан сыл үгүс дьиэ кэргэн саҥа дьиэлэнэн үөрүүтэ-көтүүтэ үксүөҕэ, баҕа санаата туолуоҕа. Бу улана программата улана переселение из веткого аварийного жилья диэн. Бу республиканскай уонна фонда хасыттан кэлэр, муниципальный бюджеттан үбүлэнэн бу программа үлэлиир. Улана быйыл була биһиэхэ биэс дьиэ тутуллуохтаах, икки таас, уонна үс мас дьиэ. Хоро дьиэлэрин сентябрьга киллэриэхтээхпит. Орохторо октябрьга, хороон ноябрьга. А так декабрьга улана докумуоннар барыта бүтүөхтээх. Онон былаан быһыытынан олохтоохтор саҥа дьиэлэрин күлүүһүн кыстыкка киириэх иннинэ тутуохтара. Онтон бу кэккэлэһэ тутулла турар дьиэ эһиил киирэрэ былааннанар. Ольга Тарабукина, Николай Алексеев, Саха телевидение.